rõõmin mehele, kes see teha, kus ta käsi käib, kuni veel käsi hoida pilli. Elagu Eesti lõõtspill, elagu Eesti rahva muusika, elagu rahva lõõts. Ja sinuga jutu teemaks on rahvamuusika ja lõõtspill. Ja küsingi esimese küsimuse, mis aastal sa hakkasid tegemlema lõõtspilliga? Ma nüüd nii täpselt enam ei mäletagi, aga pakuks, et 2009 aasta. Et tavaliselt kui keegi küsib, siis ma olen näinud, et 10 aastat ikka või natuke rohkem. Ja, aga miks just lõõtspill oli see? Noh, rahvapillidest. Sa mängid muid pille ka, ma tean. Jaa, vähesel määral ikka, aga põhimõtteliselt oli sellega selline lugu, et ma tegelikult tahtsin algul minna Karmoskat õppima, kuna mu vanaisa mängis Karmoskat ja sealt nagu see pisik algus üldse saigi. Ja, aga siis Kadri Laube ütles mulle, et õpi parem lõõtsa, et siis Karmoska tuleb pärast ise enesest juurde ja siis niimoodi ma hakkasingi Saksa Hooneri lõõtsaga mängima. Ja 2014 aastal sain siis selle pilli ja nüüd sellest ajast ma olen seda depotüüpi lõõtsa mänginud. Mul on meeles, et kui me kunagi kohtusime Urvastes,
et tõesti sa võtsid meid rahva pillimängijaid vastu seal aia peal istudes ja mängisid seal seda hoonerpilli. Et need on erilised mälestused ja kohe nagu teise südamesele ei mingisugust sooja tund, et nii noored mehed, sa olid veel, ma ei tea, kui vana sa siis olid, aga see oli väga tore. Aga no mis oli sinu või milline lugu oli sinu esimene lugu, mida sa hakkasid siis blõõtspilli peal proovima? Ma arvan, et Savikoja venelane oli see kõige esimene vist. Ja miks ta just savikoelane? Kas ta lihtsuse pärast vai? No selline lihtne ja mugav siuke. Sa oled ennem õppisid klaverit. Aga kas nüüd klaverimäng koordinatsiooni suhtes andis ka midagi juure plussi, et tuleb paremini koordinatsiooni välja tuli või? Natuke ikka mingid sõrmejookse ja siuksed asju on nagu kindlasti. Ja. Et ei pea just koordinatsiooni hakkama õppima, et teine käsi peab teist asja tegema. Aga nüüd pillimäng ikkagi läks edasi natukene ja siis oli vaja ka õpetajaid. Kes sinu õpetajad on olnud ka? Kõige esimene oligi Kadri Laube, siis peale teda oli Toomas Ojasaar. Ja vahepeal ma olen laagrites ka käinud, kus on veel erinevaid õpetajaid olnud. Kõik ei tulegi kohe meelda. Ja mina saan sinu mängustiilist ja sinu mängimisest aru, et ega suurjagu on ikkagi ise õpitud, nagu tavalised lõõtsamängijad on teinudki. Ja tegelikult oligi vist niimoodi, et ma algul õppisin seda hoonerit Kadri Laube juures, siis Toomase juures. Ja siis nagu kuidagi jäi see õppimine pooleli ja siis selle lõõtsama, kui ma nüüd õigesti mäletan, siis ma hakkasingi algul ise pusima. Et oligi need hooneri ka õpitud lood olid sees ja siis ma üritasin neid selle peal ise mängida. Ja nüüd siis olen õppinud 3 aastat Heino Elleri muusikakoolis Juhan Uppini käel. Aga kui sind kuulates ja vaadates sinu sõrmejooksu ja sa mängid ime hästi ja sul on selline, mis minule kõige rohkem meeldib, ma ei tea kellele, mis meeldib muidugi, aga minule meeldib, et sa hoiad seda karkikkas stiili. Et see hääbuks ja see on, mina leian, et see on kõige sobilikum lõõtspillile. Et selle ees müts maha ja mina olen alati siin toetanud ja mõnedki preemiat sulle jaganud selle pärast, et mõned kipuvad minema, iga loomulikult, iga üks läheb omas suunas, aga et seda just, see on lõõtsale väga omane minu kuulmise järgi. Ma olen sel nende kikka ligidal ise elanud ja selle sees kikka mängu sees olnud terve elu, nagu ütelda. Et see on mulle nagu südamesse läinud ja ma leian, et see on kõige sobilikum selle pillile. Iga suguseid lugusid võib muidugi ka veel mängida, aga kas nad sobivad? Nagu ma olen ütlenud lõõtsakoolis ka vahepeal, et proovivad noored, on proovid minoore mängida. Ma olen, aga kui me teeme ühe supi või salati ja sinna kõik asju kokku segame, et kuidas ta siis maitseb? Aga see maitse, see on kõige tähtsam asi nende stiilide ja pilli võimaluste ja omasuste juures on see kõige tähtsam. Aga milline on sinuga lemmiklugu, mida tahaksid? Nüüd lemmiklugid on palju muidugi, aga võib-olla tahaksid alati, et kui küsitakse kuskil, et mängi oma lemmiklugu, mis sul pähe tuleb? No siis ma ütlengi tavaliselt, et häid lugusid on nii palju, et ei olegi nagu päris kindlat lemmikut. Ja. Aga nüüd läheme asjaga natuke edasi. Nüüd kui sa oled nüüd kõva mängumees ja oled sa ei ole mõelnud kindlasti selle peale, aga kui nüüd jutukäigus natukene mõtled võib-olla, et kujutaksid sa ette elu ilma lõõts pillita. Kui tühi see elu võiks olla või? Ei olegi kunagi mõelnud küll selle peale. Aga... Sõpru on annud sulle kindlasti juure see lõõtspillimängija. Ja see on tähtis. Mina leian, et sa oled ikkagi lõõtspillimaailmas, sa oled ikkagi üks väga kõva tegija. Et sinu sõrme jooks ja selline. Aga kui nüüd ma küsin veel, et kui nii kaugel jõuda mänguoskustega ja virtuoossusega, et kui palju tööd tuleb selleks teha?
No ikka tööd tuleb teha ja aega läheb ka päris kaua, selles mõttes, et ma olengi ise juba 10 aastat mänginud ja harjutamise. ja Jah. ikka harjutamise asi. Algul oligi, kui muusikakooli asjad olid, siis oli kogu aeg selline mingi nagu Kohustus. jah, kohustus, et siis ikka sujub nagu kiiremini see tavaliselt. No aga sa oled nüüd väga palju mänginud ja sul on muidugi väga palju lugusid, aga see on noh, päris kohane, see küsimus ei ole, aga ma küsin ikkagi, et oled sa vahepeal mõelnud ka, et noh, et kui palju mul neid lugusid ikkagi on, et või no, kui lähed pidusse, et palju sa mitu plokki ära mängid, terve õhtu muidugi mängid, aga Nojah, kunagi ma üritasin neid mingit nimekirja nagu teha, et kõikidest lugudest, mis ma oskan, ja seal ma jõudsin vist kuski mingi 100-ni äkki, aga siis hakkaski see, et nagu päris kõiki lugusid ei paneks nagu sinna, et ongi osad on sellised, mida nagu kuulmise järgi mängid ja oskad, aga ei ole nagu otseselt õppinud ja siis ja üldse nagu igasuguseid lugusid ei taha nagu panna miski pärast sinna, et mis need väga rahvalikud on. Et muidu läheks see nimekiri ikka väga-väga pikaks. aga kas sul peres on ka veel keegi, kes mängib lõtspilli? Ei ole ja suguvõsas ma vist ka ei tea. Lähisugulastest küll pole vist kedagi, kes nagu oleks kunagi mänginud lõtsa. Aga kuidas nad on suhtunud sellesse, et sa lõtspilli mängid? No ikka hästi, hästi ikka. Ma olen sinu mängu jälginud kogu aeg kõrvalt ja Maritsaski sa tegid ime asja, mida rahvas kohe suure aplausi tegi sulle. Et mängi seda lugu veel. Seda valssi, Jah, valssi. Opri. Thank you.
Aitäh! See oli küll lugu. Tähendab, mõned nii on, mulle on meelde jäänud, et mõnel on ütlenud, kui sellist mängu kuulevad ja vaatavad, siis ütlevad, suu hakkas kohe vett jooksma. Ja siis üks ütlus on veel on selline, et seda võib kohe kuulata ilma söömiseta, et unustad söömisega ära. Väga tore, väga tubli. Ja selle popuriiga ongi, et tegelikult see on tehtud nagu Aivar Teppo ühe valsi popurii järgi, aga seal keskmise loo vahetasin välja ühe teise Aivari mängitud loo vastu. Et esimene lugu sealt oligi see Tipa-tapa vals, teine lugu oli Austria vals ja kolmas oli Pulma vals, ehk siis Pulm Krooneni juures. Aga ma tean neid, mis me nüüd jäädvustame neid asju, et seda jälgitakse, vaadatakse ja kuulatakse väga paljud, kuulavad. Aga räägi, ma vaatasin sinu mängu stiili või võtted, et kui sa sina seda kvintpassi või kuidas see nimetatakse õige muusikase terminiga üle passi löömine või sina seda ei kasuta? See olenebki loost, et nagu Eesti traditsioonilistel lugudel, kikka lugudel ja sellist, et sinna nagu ei sobi, aga näiteks kui ongi Aivaril mingi Austria polka, siis sinna nagu sobib see väga hästi ja ongi nagu sõltub loost täitsa. See on väga tähtis, et inimesed, kes kuulavad, vaatavad, siis saavad teada seda, siis miks ja mina olen ka seda poolt, et kui kes ikka vana stiili pooldab või mängib, et las olla see vana. Mina ka kunagi hakkasin mängima, hakkasin ka, et noh, see tuli see stiil sisse, et hakkad üle, kuidas see nimetatakse, üle passi lõmeni või kvintpass või? Kvintpass, jah. Ja siis ma mõtlesin, et mina pean just propageerima seda vana mängu stiili ja mängu võtteid, et ma ei tohi seda teha. Et las olla, see on noortemeste tänapäevane just. Aega ikkagi muutub ja inimesed muutuvad ajaga koos. Ma olen kuulnud sind väga mitmes kohas rääkivad ega Aivarist, et ta on ikkagi, ta oli ikka eeskuju oli. Lõõtsamängijatele kõigil oli, ja. Nagu kikaski. Kasju, et seda meest enam ei ole. Aga noh, näed, nooremad põlvkonnad kasvavad peale, noored. Ja lood on alles. No, alles lähevad põlvest põlve edasi, et väga tore, et ikkagi neid mängitakse sama ütleme, vapralt ja veel võib-olla mõni nüanss tuleb igal mängijal tuleb oma mäng juure. Ja mina olen jälginud nüüd ka kõrvalt seda asja, et kuidas noored on hakkanud mängima. Et ega ongi, et rahvapill või lõõtsapill üks, et 4 aastat õppida, siis oled küll. Mina leian, et on minu seisukoht. Võib-olla, et kui mina tahaks, et igal lõõtspilli mängijal tuleks oma mäng, et mitte see noor lõõtspilli mängija, kes nüüd huvitub lõõtsast ja mängib ja hästi, et tale ei läheks õpeta nägu. Seda ma kardan. Ma olen kuulnud neid. Ühte kaht inimest ma tean. Ja ma ühele inimesele kunagi ütlesin, et ära mine enam selle õpeta juurde. Sul on mäng nii näpus. Mine ja leia oma mäng. See on see väärtus. Ja kui neid vanu mängijaid oleme ikkagi käinud üles lindistamas ja filmimas ja kui neid kuulad ja nendega jutuajad, no see on hoopis teine maailm tegelikult. See ongi see kõige rikkam asi selle asja juures. Mitte ei ole, et me kõik mängime ühe õpetaja ees, üks õpetaja mängib ees ja me mängime kõik järgi. No orkestri on selline, mis kõik peavad ühtemoodi mängima, aga et iga üks lõõtspill on selline rahvapill, et iga üks oma moodi ja siis ta huvitav kõigile. Nii, aga on sul nüüd ise ka mingit lugu tehtud või? Kunagi tegin siis, kui Võrus see konkurs oli, siis suure vaevaga tegin ikka ühe loo valmis. Jah. Saad sa seda ka mängida? Ei. Ikka vast saan. Mängi ära. Tõen kohe meelde tulet. Jah.
See oli sinu oma loominguline lugu siis. Ja. Aga oled sa kunagi mõelnud, võib-olla kindlasti palju, ma olen veel mõelnud sellise küsimuse peale, et kui sa ei mängiks lõõtspilli, milline sinu siis elu oleks? Kas oleks igavam ja sõpru vähem oleks? Mis on annud lõõtspilli sulle? No ongi sõpru ja tutvusi hästi palju ja... Ja reisimast käinud. Reisimist, ja. Ja kui neid lõõtsa ei oleks olnud, ilmselt neid poleks olnud. Ja siis oleks elu ikka hoopis teistsugune ilmselt olnud. Ei kujutagi väga täpselt ette, mis ma siis praegu teeks. Aga kui sa kuskil nüüd mängus oled ja küsitakse ka mingisugused lugusid sinu käes, et just mängi seda, Herbert, ole hea mees, mängi seda lugu. Ikka küsitakse vast. Ja ikka, seda on ikka palju. Ja mulle täitsa isegi meeldib, kui küsitakse. Just. Vahepeal ongi sellised lugused, mida pole kunagi vänginud. Ja siis ma mõtlen, et kui ma nagu viisi tean, siis ma üritan nagu enam-vähem kohe ära mängida või keegi laulab natuke ette või midagi. Aga kui ikka on siuke lugu, mida tõesti pole kunagi kuulnud, et siis ma ikkagi päris kohe ei mängi ära. Et siis ütlengi, et järgmine kord... Thank you.